Apa kamu tahu tentang Hello Kitty? Hello Kitty diciptakan oleh desainer Sanrio, Yuko Shimizu, yang terinspirasi oleh gambar kucing yang dia lihat di sebuah buku. Nama aslinya adalah Kitty White, dan dia diluncurkan sebagai karakter pada tahun 1974. Fakta menariknya, Hello Kitty tidak memiliki mulut karena penciptanya ingin dia dapat berkomunikasi dengan orang-orang dari berbagai negara dan budaya tanpa perlu berbicara. Hello Kitty memiliki sebuah museum yang didedikasikan untuknya di Jepang. Hello Kitty telah menjadi maskot untuk beberapa perusahaan dan organisasi, termasuk Japan Airlines dan UNICEF. Jangan lupa subscribe, like, and comment untuk info menarik lainnya.